Hinkhe bayapsong puila no Sir Subhajit no congratulation ma yapharo. Tamoni hinkhe bini kaila panda wngkha, bo kaijakha. Bo kaisa kwtal naithothok khe nukhung swnamna bagwi step namani bagwi. Norok to sai manna, sini manna, chini Tripura hasteni kaisa eba khoroksa actor mung gwnang, borom gwnang Subhajit Debbarma. Jotono sai mankha na bo kaijakha hinwi. Obono je nukya rok siya rok hinkhe bini kaila pandani kaisa bini tongthok chathok khusi kaisa tongthothokni mangpili eba video norok naina bai koijago, pura khe pairi naibaidi. Hinkhe bo sabo bai kaijakha hinkhe bwrwini bumung wngkha Priti Debbarma, bo bo kaisa actress no, borok khoroknwi tongthok chathok mwsamung norok nai enjoy khaibaidi. Beautiful, beautiful. Everybody make some noise, everybody! Woo! It's a beautiful evening. Belai kheno naithok tonglaikha chwng jotono no Samianani torao. To celebrate life, to celebrate love, friendship, romance, everything. Twi salamani next lines bai chwng haino hai teibo. Hinkhe bayapsong video aswkno kha khaio norok o mwsamung chini Sir Subhajit ni kaila pandani kaisa mangpili mwsamung rokno chajak khna hinwi. Hinkhe chajak hinkhe obono sana muchungo o video no kaisa like tei subscribe kaisa khai kwlangdi hinwi, hambai.